Kotha pa bi kuak tui, aro etu ghas ke ula na, mushroom chutu wala, aro akhuni, eneka sob mila mili kurise de. Aro gauri laga pura kulija na, pura kulija eneka pakai ase. Aro etu tu ma la kotha pa tu etu ke mokhun koi de. Etu bi ekta famous ase. Etu, aro etu anhoi na, khun pa bonai, moikhan bishi tu famous kure. Etu anhoi koi. Aro etu tu beans ase etu tu. Aro etu tu etia kun bi eman tu napai thakibo. Ku last season ase etu tu na. Ku ena ase. Etu kut jaga para ase etu tu? Etu Burma side para manu khan para gift karne ani dise na. Eneka ekdam dur jaga para ani dise. Aro etu tu moikhan mamik koi. Mamik etu tu chimti pata. Hoi, chimti pata. Chimti pata. Aro etu tu yantu. Yantu. Yantu yangi koi tu bishi khushi pai etu ke. Aro cucumber. Oh, cucumber. Aji tu sister la ghor te jani thakibo, etu prayer center te ase. To tai para bhat khabole ahibi, inia hoina moi ahi kena ase. Suru te apni khan ke dekhai dise, tai ki ki aji moi ke mati kena ki ki banaise sob apni khan ke dekhai dise. Tai para ekta pratna loi dibo de. To chalo, sai thakibi. Aji tu moi jokes nokore, kile moi manu la ghor te ahina ase, aji tu jokes kurise koile tu thik nohobo pra. Chalo, start koro de. Khabo. Raja maja lobo. Raja maja to olop khabole bi mon ase. Hoile bi moi etu khai khotom nohoa ki de pet chulile kina hobo na. Sai kena enjoy koribo de. Aji tu malik tu nai, meeting te jaise koise, moi tu ekla enjoy koribo. Meeting te jaise tai. Ekilot khabo na bhabna kura ro moikhan tinjun to. Hoile bi tai meeting te jaise ro. First class. Bhat khabo na. Ki jane, eman call kuri ase. Notun number ase na. Etu ami khan mangmek na? Hoi, mangmek. Ama khan toh pangmek koi etu. Aro Nagamese pa chimti pata koile toh etu chimti khan bishi jama kuri thake na. Etu para chimti pata ena koi. Khai sabi la. Bishi taste. Moi bi chimti nishina ase. Etu mokhun guru toh. Mokhun. Mokhun khushi pai na napai mokhun toh. Moi bishi khushi pai de etu. Hoisa bi etu cook ase toh. Cook ase toh. Last season te kha wala na. Burma phale ase toh. Moikhan la side manu khan toh mop mate na. Mop. Hoile bi cook ase tai toh. Pura cook. Aya, over taste para banai ase de. Etu toh moikhan la naam para ki koi de jo? Ki naam thake jo? Mukshok. Mokhun. Mokhun, ami mukshok koi naki? Muktam koi sa. Muktam, muktam. Muktam. Etu bishi khushi pai re moi. Etu ana karne ma ami khushi pa na. Moi kunba ghor para ani na laga bi lagaisile toh. Murgi para sob biya koise moi la toh. Murgi khabi na. Laga tak bi lagai dia asile, murgi para sob biya kuri na. Raja maja bi khai ase de. Etu toh ajikali te season ase, etu toh mangmek tu na. Pani olop gira para. Posa. Ki mati koise de apni? Posa. Manu posa. Posa koi de. Bishi manu jani thakibo. Posa toh etu ajikali etu pani gira para gas di ulai toh, khuri khan ke ulai toh. Na? Hoi. Moro, moi la bhat kha sai na joker na lagibo de. Moro olop dukh pora khai de bhat to. Ki hoise na bhabna nokore. Dukh pa na dikhi to. Dukh pa na dikhi? Moi ro fast kurina dikhai dia pra ase. Na. Apni khan deri kura tu moi buai khai dibo to. Pineapple bi khabi. Phalot te kha bishi taste ase. Etu kha lua bishi thaka pra. Kuntu pra shuru nokore. Kha lua tu. Hodai enika mati thakile tu moi tu dangor hobo na. Khabole sob manu pra mati thakile. Bostu bi hoi jabo ro. Kacha, ajikali kacha marcha ola na. Etu logo ni bhabna hoise moi. Hoile bi, pure local nohoi ro ajikali la ro. Ja. Mana local racha nohoi to. To ki ase? Ene place phale lai hobo niki? Oh, acha. Poila to khai na ek pet bikhai ro moi. Etu ba hoi jabo kona, etu pure local to jam chun tharo. Local na to? 5 tenga pani pakai kena tate rakha na. Unseason tak khabole para la ro. Pure local ase. Kunba comments kuribole ahile, etu manu tu kun kun nakhai na kisim kisim uthai ase ro koi thakibo de. Moro kitabi etu brother ke kitabi moi napao re, kile koile to, tai ami dukh time te bi bishi modot kuri na aise, aro moi ke YouTube ki ki channel, moi ro YouTube khan khulibole bi eko bhabna bi thaka nai. Hoile bi tai para he ena ena kurina tai para khuli na shuru kuri dia. To etu para aji tak ena platform te moi ahibole para ro tai para khuli dia, tai para moi ke rasta dikhai dia, eneka aha ase. Etu karne time time te tu moi eneka mati thakibo koina bhabna kuri ase. Aro kun kun hoile bi nijo ke modot kuri dia manu ke toh man kitabi naparibo lage de. Kun kun hoile bi na. Kile nijo kiman age te pari na jaile bi nijo la teacher ke toh naparibo lage. Yad kuri thakibo lage koina etu bi janai di ase de. Bishi manu tai toh kun ase na, enaka notun khan enaka bhabna kura khan thakibo. Tai toh Mon te etu Nazareth Healing Prayer Center owner ase. Aru ba tai laga channel bi ase, hoile bi tai khan toh tai laga channel te toh khali yate program, tai khan laga program khan etu khan hale, mane bhat kha ki ki khan toh tai nahale. Etu para aji toh moi lua ase, moi la channel te halibo koina. Hoile bi tai etia Facebook page ekta khuli kena eni bhat khan kha la hoile bi eni guru te bhat khila. Guru ke haste ho gaya. Moi kha nohoi na, guru garu ke khila la sob pali kena ase de. Etu Facebook page te dali kena ase. Kunba interest thakile toh Zingli Konyak ase naki na? Hoi, Zingli Konyak, Zingli Konyak. Zingli Konyak ena thakibo. Etu sabi. Nahole toh guru bhat bisaribole bera khan bishi thakibo. Chokma ke deka. Interest bi ase. Manu na dikhi na, khali jungle he dikhai thakibo. Ni rough na. Ami na manu bishi saise toh, guru la bhat pokha no. Hoi na? Aru ekta gari thura la bishi saise. Gari moi Mota khan bai kamao na lagi koina gari dhulai na ekta halise nohoi. Etu bishi viral kuri dise. Bishi saise. Sa toh bishi saise, hoile follow komti ase. Na, hoi jabo, ase, hoi jabo. Follow komti. Suru te bishi manu ini sai ro. Sai na dui bar, tin bar apni la same aro interest lagile. Moi to tai ke to follow koribo na. Nohole to YouTube ase bole na. Ei, tai logote to moi subscribe kori rakhibo. Ena bhabna kori hoile bi. Suru time te Insta te hobi, Facebook te hobi. Eni jai. Manu follow nokore na. Ena aste aste ahi jai. Kunba para apni la video tu sabole mon nai, moi la video tu sabole mon nai, follow koribole mon nai. Hoile bi etu tu ekdom jabardasti bi nohoi. Hoi. Interest thaka khan sabi. Na, hoi. Buji pa khan sabi. Sa ase. Suka tu. Kya lag raha hai? Moi lobo. Moi lobo. Etu tu, oh, this is. Chala, thank you. Anhoi kwa tu. Anhoi. Moi mota khan tu bishi famous kore to. Etu na? Bhal, bhal. Etu ama la festival khan ki etu bishi juri to. Yan duita ni khabo ana ase de, khabo lage. Chini na etu musok to? Chini se? Ami jungle bi pehan dikhi thake na. Hoile bi moi cha jungle te roha naparo. Khali guru aro gahori la bhat pai ro. Oh. Musok khan napai. Bhat aro hali na khabo da. Kha, kha na. Beans bi khai, chani kha nai. Chani kha na. Jana khabo. Kunba manu khan aro bhat khabo moi ke matibo, matibi. Moi ako. Ki hoise? Ki hoise? Ki kala hoise? Ki hua? Ya, ya, ya. Ki hua ase, screen to? Khilibo, khilibo ye. Ki baba kala hoise? Light pra na ki bera ase? Mura phone bia hoise, bujiso? Ki hoise na, pura screen te eneka kala berai jaise de. Moi ba chala ki hoise, ono shock kharo. Ami etu ki khana ku to. Tel. Tel ase to ku to. Eneka ola to ketia bi sob nakhabo lage. Kutta bi ase, gahori bi ase. Etu olop to bachai kena rakhibo lage. Etu kile koi ase koile to, Moi bi amoni lagise to, khai kena. Bishi jaga te khaise. Bhat, halwa, sabji, mangso. Hoile bi apni khan comments kuribi. Iman pura ama khan laga traditional laga halwa. Apni khan ke shuru ke dekhaise tu na. Pura iman mehnat kurina bona ase. First time ase. Ena kha tu de. A1. Aji tu bhat kha tu. Aya, ki kobo. Mamuli kha nohoi. Next te aro enika din bhal aha din te aro log kuribo. To aji karne iman aro next te aro log kuribo na.